Tus no zoo nraug tas zog, nyuj loj. Phab no hnub no tsis muaj tus phim nrau, phim nrau mas laib saib ntag na, tsis phim nrau tsis laib saib lawm tus no. Zoo nraug kawg na, tus tswv yog tus no ntag na. Tshaj Yaj nyob zos Nab Nces Mees Moj. Zoo nraug kawg. Nrab qaum muaj thaj tsam plaub dos ntau no. Tus nyuj siab thaj tsam 1 mev 20. Nraug kawg no, nej nyiam no los mloog tau na. Tus no yog phab nyuj loj kawg, siab kawg nkaus na. Muaj tsaj tw kawg nkaus li, kheej lam kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg nkaus. Zoo nraug tag tag kawg nkaus. Hnub no phab nyuj loj no muaj tus no yog zoo nraug kawg nkaus. Ib pliag xav seb puas muaj tus phim na, muaj tus phim mam tso nrau nej saib na. No zoo nraug kawg, nyuam qhuav muab tso sib nrau los txog ntua no. No tus nyuj no qi taub tsawv no, tab sis duav kuj ntev kawg thiab. Thiaj pem qab ntsov rau pob tw ntshe xav muaj tsib dos, ntev kawg nkaus, qi taub zog. No yog Vam Lauj Yaj, cov me tus muab tso nrau ib tug qauv tawm tag nrho los na. Tus nyuj zoo nraug loj, muaj tus no thiab xwb ntag na, sis qi taub zog lawm. Tus no yog ib tug nyuam nyuj dub, zoo nraug kawg na, sis qi taub me. Zoo nraug tas zog. Sis yog tus nyuam nyuj plaub xyoos tus no. Plaub xyoos nyuj zoo nraug tas zog. Nrau mas thev mav kawg nkaus li thiab. Sis mas hnub no tsis muaj tus phim tsis laib tso. Ib pliag mam xaiv seb puas tso laib, tso laib, puas laib tus phim tso. Yog laib tus phim no muab tso nej saib na. Peb yog tsis pom thaij no ces tsis muaj tus phim ne. Nyuj